Bring mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur eine Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Crazy, ich muss noch mehr probieren von dem Shit. Ui, hast du gerade ein bisschen zu viel genommen, hä? What the fuck is that, bro? Muss ich den Doktor rufen? Ja, gut so Cops gesehen, man. Paranoia, bro. Oh, Ja, muss shit. Aufpassen. Shit is good, bro. Oh shit, man. High as a motherfucker. Das ist the good Oh. shit, bro. Da ist einfach rein, Bro, rein, rein mit dem Auto. Ey, nee. Shit, jetzt kommt er wieder raus. Ein dich raus mit dem Auto. Oha, Bruder. Bro, freut mich, dass es dir gefällt, Bro, wirklich. Der Shit ist gut, Bro. Verkauft sich das Shit gut. Ja, dann, ich sag dir ehrlich, Bro, ich kann mich nicht beklagen, Bro. Das Business läuft schon gut. Und wie lange bin ich jetzt so high? Ja, 2, 3 Stunden so. Shit hat jetzt schon lang. Karre in der rein, Bro. Ja. Der erste Shit nach 7 Jahren haut eben schon rein und dann unser Shit dazu. Kids, don't do drugs. Don't do that. Don't do that at home alone. So, was muss ich noch probieren? Sag mal, der White Widow. Ist der gut? Gönn dir mal den White Widow. Musst aber aufpassen. Vielleicht muss ich den Doktor rufen nachher, weiß nicht. Haut eben schon hure rein. Doktor? Mensch. Oh. Shit. Oh shit. Hure Herzklopfen. Mir geht's gar nicht gut, Bro. Bro. Oh. Ui. Bro, Ui, Zeit ui, für mich. ui. Oh. Oh. A few moments later. God damn, bro. Warte, ich hilf dir auf, Bro. Ich hilf dir auf. So. Oh, fuck. Hey, yo. Who's that goofy ass? Was macht der Doktor hier? Crazy. Crazy doctor, bro. I need a doctor. Help me, please, doctor. Help me. Help me. Bro, mir geht's gar nicht gut. Doktor, könnt ihr mir helfen, bitte? Oh shit. Shit. Der Doktor, verpiss dich! Bro, look. Schau mal, was aus unseren Joints, was mit den Leuten macht, Bro. Der Shit ist hure gestreckt mit weiss nicht was für Shit, Bro. Oh, Herzklopfen. Nein, das ist alles natürlich, Bro. Oh, er hat sich umgebracht. Crazy shit, bro. Crazy shit. Hey, Bill! Das ist der Bill. Hey, Bill! Das ist gar nicht der Bill. Ist das schon alles da, in diesem Weed Shop? Oder gibt es sonst noch etwas Nice? Ja, Bro, es hat schon etwas. Kommst du mit? Das wird dich aus der Säcke hauen, Bro. Ist richtig schön geworden hier. Das. Gell? Dort am Strand mit dem Sofa. Billardtisch, Bro, kleine Minibar haben wir auch, Bro. Läuft, Bro. Könnte noch ein bisschen schöner sein, so mit Pool und so, aber Du kannst deiner Fantasie freien Lauf lassen, Bro, das ist kein Problem. Oh shit. Schau mal, da haben wir jetzt einen extra neuen Eingang, Bro, mit Tor. Chamberlain Families, Bro, es sind neue Hood. Schau, was ich dort auf den Boden geschrieben habe. Schau, was ich dort auf den Boden geschrieben habe. Oh shit. Auf dem Dach hat's eine Lounge zum Chillen, Bro. Auf dem Dach hat's einen Helikopter ausparken. Und eine kleine Überraschung hat's da gerade auch. Oh, let's play basketball. Ja, Mann, der Basketball ist wieder um. Geil. Richtig nice, Bro. Ah, schon schön, News. Schau mal. Das vermisst. Das weckt alte Erinnerungen. Ja. Das ist eine kleine Lounge, Bro. Zum Billardtisch kann man chillen. Schau, da kann man auch runter. Zum Highlight von der Neuanschaffung. Oh, Boxing shit. Let's go. Round one. Fight. Ja, machen ein bisschen. Oh. Ah, okay, genug, genug, genug. Das ist geil, Mann. An dem Tisch kann man sogar Wetten abschließen. Oh, da kann man überall aufs Dach rauf jetzt. Da kann man überall aufs Dach rauf. Ich sehe, schau, dort hinten hat es auch mit Flammen bestückt. Alles ganz geil. Schön Skyline hinten dran. Oh, schon schön. Hier mal dort hinten, schön. Riesenrad. Sonnenuntergang. Ich hätte noch als Allerletztes hätte ich noch etwas, ja. Wo müssen wir in den Weed Shop reingehen? Haben wir ein bisschen etwas eingerichtet im oberen Stock, Bro, für unsere Mitarbeiter. Für dich habe ich natürlich auch etwas dort parat. Da, gerade die erste Tür. Do you even really like this track? Take away the drugs, would you feel the noise? More and more you try to run away. You're fucking yourself, do you feel the toy? Hotelzimmer. Cool. Looking for a bitch, 'cause I'm over boys. Would you be my girlfriend, baby? Ooh, whoa. Something turned me off. Smoking made me. 'Cause I'm longing.